Иашҭхәа ақыҭан инхоит 2000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Урҭ зегь рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы араҟа иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны иҟаҵаз рацәоуп. Ари ашықәсазы акәзар, ҩаԥхьа иҟаҵатәу маҷым. Уажәнатә акык-ҩбак аусурақәа ирылагахьеит. Урҭ руак ҳазлацәажәараны иҟоу Иашҭхәатәи аҩбатәи абжьаратә аерман школ ауп. 83-тәи ашықәсазы идыргылахьаз ашкол иахьа уажәраанӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амбацызт. Ақәа хәы леицыԥхьаӡа аҵараиурҭа ахыб аӡы кылсуан, уи иахҟьаны аҭуан аҿынтә аурокқәа анцоз аамҭазы ацәыкәбар леиуан. Иадыркыр акәхеит абиологиеи афизикеи ркабинетқәа, шьҭа урҭ аурокқәа мҩаԥыргоит акомпиутертәи, амедицинатәи уадақәа рҿы. Уажәы ахыбра рыԥсахуеит ареспубликатә биуџьет иазунажьыз аԥарала. Ишыжәбо еиԥш, аҵараиурҭа ахыб аиҭашьақәыргылара цоит, аиҭашьақәыргылара мҩаԥгоуп аҳәынҭқарратә еилазаара Аԥсны аргылара амчала. Абар, мышқәак ӡӡом аусура ахацыркуижьҭеи, ҳгәы ишаанаго ала, амшқәа иҳнаҭар, ирнаҭар, амза ҳазҭоу инҵәаанӡа аусурақәа хыркәшахоит. 72-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо ашкол аҟны ааигәа аспонсор цхырааҩцәа ирыбзоураны аԥенџьыр ҿыцқәа 15 аҿаҵан, абҩарҵәыратә зал иқәыз адашьма ӷәыла ирыԥсахит, аха аҵаҩцәа ашкол ахь агәаҳәара рыманы иааларц азы уи мацара азхом ҳәа азгәарҭоит ашкол амаҵ азызуа арҵаҩцәа. Ауадақәа рыбжьара ахьҭа ҩноуп, аклассқәа рҿы акәзар, мҿылоуп рыҽшдырԥхо. Ҳәарада, Иашҭхәа ақыҭа ауааԥсыра зыргәамҵуа рацәоуп. Ақыҭа иаҵанакуеит 450 ҭӡы. Урҭ зегьы ӡыда инхоижьҭеи акрааҵуан. Аҭыԥан ишьҭаҵаз аӡымҩангага ҟарҵаанӡа, ӡыржәтәс ирымаз адәқьантә ӡы акәын, мамзаргьы аҵеџьқәа рҟынтәи иааргон, аха аӡымҩангага аныҟала, ауааԥсыра рыҩнқәа рахь аӡы неит. Иаархон привозной ҳәа, нас абри абакқәа амашьына рыла иааргон, мчыбжьык ахь, 15 мш рахь знык, 7-8 нызқь мааҭ аԥара анырхон, абакқәа ирҭаҭәаны убыс рхы иадырхәон. Шьҭа иааиртит, аӡы изааит, игәырӷьаҵәа иоуп. 80 шықәса зхыҵуа аиҳабацәа, 85 зхыҵуа, абра ҳанхоижьҭеи абри аҩыза ҳамбаӡацызт, иҭабуп идуӡӡан ҳәан, шәзынарыцҳауеит, еиҳабгьы, еиҵбгьы зегьы абзиарақәа шәзаалааит ҳәа игәырӷьаҵәа иҟоуп ақыҭауаа. Аинвестициатә программа инақәыршәаны иаҳхысыз ашықәсазы зыӡбахә ҳамоу аӡымҩангага ақыҭа Иашҭхәа иамариашаны ашьҭаҵара алыршахеит. Анаҩс аӡымҩангага ахадаҟынтәи ауааԥсыра рыҩнқәа рахь аӡы назгаша ацрыргеит, араион биуџьет иабзоураны. Хаҭала Садоваиа амҩаҿ инхо 30 ҭӡи уи иацәыхарамкәа иашьҭанеиуа амҩаҿ инхо 25 ҭаацәареи ӡыла реиқәыршәара алыршахеит. Убасгьы араион афымцанхамҩа абзоурала иадырсит ашьаҟа ҿыцқәа. Иқәдыргылаз атрансформатор амчхара ӷәӷәоуп. Убасгьы абри ақыҭаҿы адыгаа рымҩа акаҭран ақәҵара ргәы иҭоуп. Нала Чхьынџьариа-иԥа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.